a si lo. Biapi a simi cu sertharmi si hi a si. Hi phung an nunning ah a zulmi hna cu daihnak le zaangfahnak kha an cungah um ko seh. Pathian mi hna dihlak cungah cun um ko seh. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam ta ko lai. Kan Pathian, na bia hi thlua na chuah cangmi si hmanh sehlaw kan chim kan rel tikah nangmah lila a chimtu na si ṭhan lo ahcun a ngaitu hna thinlung ah a taap tawn lo i a ngaitu hna thinlung ah chinchiahnak um tawn lo caah tuzing kan chim kan rel tik zongah nang a chimreltu ah cang ṭhan rih law a ngaitu thinlung ah ṭha tein ka pa na lak khawh i an rat chan cio mi kir lei ah ṭhahnem santlai hlawknak a si khawh nakhnga ding caah mi lungthin chungah nang cu lut ṭhan rih law mi thinlung chungah nang cu i thlak ṭhan ko. Nai phuangnak thlak lai ti zong ka zumh caah Khamhtu Jesuh min in na sinah lawmhnak he thla ka cam Pa Pathian nung. Amen. Kan tlangtar khi khika kan van ti bantuk te khin 2021 kum thar chungah a herh bikmi ti khi tlangtar ah ka van lak duhmi cu si le vawlei cungah hin a herhmi thil hi an tam tuk, rel cawk ding bak khi si lo. Vei ah chungkhar pakhat ca zongah pumpak ca zong a herhmi hi a rel cawk ding kan si na loin cu hna vialte a herhmi lakah cun a herh bikmi ti kha tuzan lei caan ah hin kan van i thim chanmi cu si. Kum 2020 a van dih lai hrawnghrang ah thla nan cam cio, kan cam cio mi cu Bawipa 2021 hi dam te kan phakter ko tiah thla kan cam cio hna i tuchun a rak mi vialte thlacam ning tein Bawipa na damnak he 2001 an kan phakter. Cu kan phakter lawng si loin hi kum chungah hin tinh le selmi kan nei cio hna, planning plan kan nei cio hna. Hi chungah ka fanu caah, ka fapa caah, inn caah, lo caah ti bantukin, phaisa hi vial kha vial ka hman la ti bantukin, asilo cu ka tuah la kha ka tuah la ti bantukin minung nih tinhmi selmi tampi kan nei hna. Kan tinhmi vialte ka zoh u law a thiami pakhat hmanh um la lo, a ṭhami lawngte kan thim kan thim hna i tinhmi lawngte a si. Ahohmanh nih cu kan tinhmi le kan suaimi ah hin kan thi te la timi kan telh chih bak hna lo. Ngaihchiatnak harnak kan tong te la kan nih chung hi timi kha pakhat hmanh planning ah sui chihmi le telh chihmi an um lo. Kum thar dam te kan hong phan hna i ka kan chuak hna, Happy New Year kan ti hna i pakhat pakhat hmai pan tein le lungtho tein pakhat pakhat kan i pehtlai hna. Sihmanhsehlaw caan tlawmpal a van rauh ah, ni thum ni li ni nga van rauh ah, tu kum thong kum khat chungah zarh khat chung bak ah cu an zarh plan ah kan suai bak lomi, tinhmi ah selmi ah nan telh chih cio lomi, kan telh chih cio lomi thihnak hna nih kan phak. Atu zarh khat chung bak ah hin Laitlang mithi minung pali bak kan nei hna, kanmah kan member chungah mu. Cucu nan suai chih cio mi si la lo, kan suai chih cio mi si fawn lo. Cun hika kanmah Indiana zongah thaizing i kan fim dingmi he hin pahnih mithi kan nei. Ahohmanh nih cucu suai chihmi ai tel lo, tuah chihmi ai tel lo. Cucaah cun ka chim duhmi cu na suai chihmi, ka suai chihmi nih hin tinhmi ṭha taktak in a ṭha bak a rem bak tiah kan suai chihmi nih hin thathawhnak, lungdaihnak, hnangamnak le hlawhtlinnak an kan pek ko la ti kan rak suaimi kha nihin ni a si taktak lo. Hlawhtling kho taktak lo, kan suai ning a rak si kho taktak lo. Kan suai lomi thilpi nih khan kan phak tawn. Le cucaah cun tuchun caan ah hin, zanlei caan ah hin nai suai ciami pinah khan a thar tein thil i suai ṭhan law tiah ka duhmi cu pali a si. Hi thil pali te hi a herh bikmi a si ko rua tiah nan ca kan ca cio ka ruah i van a suai chih tuah hna sih. Hi thil pali kan suai khawh ko i tlang kan tar khawh ko i kan zulh khawh ko ahcun thil dang thil dang kan tonmi cungah zei bantuk thil kan ton zongah hi nih hin hnangamnak, lungdaihnak, tuar khawhnak he an kan pek la ti kha chim ka duhmi cu a si. Cu pali hna cu pakhatnak ah sertharnak, serthar sinak mu. Pahnihnak ah thlarau lei lungthlennak ka ti. Pathumnak ah sining thlen, dirhmun thlen. Palinak ah Pathian tinhpiakmi kawltung lei a tlik. Mah hi pali te hi zaangfahnak tein tukum chungah na one year plan ning ah khan van telh ve bak law van suai ve bak hna selaw hi thil pali te kan tuah khawh ko si si cun cu nih cun zei thil kan va ton hmanh ah khin a hnangamnak an kan pek la ti kha chim ka duhmi cu si. Pakhatnak ah sertharmi kong van zoh ta tuah hna sih. Tawite tawite cu ka van chim hna lai. Galati cakuat kha rel hmanh u law Galati mi zong hi an rak buai tuk ve. An buaimi tu hi a herh bikmi a rak si lo. A herh bikmi a rak si lo. An buai bik an buaimi cu ni nan buai bikmi cu a herh bik te an ruahmi cu cuarpar nai tan hi aw nai tan lo aw cuarpar nai tan lo caah nai tan caah hei ti bantuk ah a herh tuk ah Paul nih a chiah lomi thil ah khan an rak buai. Khuaruahhar in an rak buai. Asinain Paul nih a tlangtlak ṭhanmi hna cu hi pawl vialte nan buai hnawh chanmi hi a herh bikmi si lo eh. Hi pawl hi cu eh palinak panganak dawh a simi an si ko hi. A herh bikmi tu cu si ti si cun ser tharmi si a si ko dah rak ti hna. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Galati khuami zong nih an buaimi thil tam tuk nain Paul nih a bia khiahmi hna cu ser tharmi sinak a si ko eh. Ser tharmi nan si lo ahhin cun vancung pennak nan lut kho la lo. Pa Pathian lung nan tong kho la lo ti hi a rak ti hna. Cucu biapi bik ah chia ko u ti kha a rak chimh ve mi hna a si. Khrihfa zumtu mi tam deuh nih na buai ve mi ka buai ve mi khi tuak hmanh hna sih. Galati khuami he kan khat kho men. Atu lio sining lamang kan van chim si si ahcun nanmah le si tawk tein kan si tawk tein kan buai tuk hna le kan rit kan ri dih hna he mu. American kanmah kan cozah caah thimnak caah uknak caah hruainak caah kanmah le si khawh tawk tein kan buai dih hna kan ri dih hna he. Micheu nih Donald Trump a sungh caah ka zaw bak timi kan tam ngang. An tam ngang cio. Pakhat nih eh, Biden awng le kai lawm tuk kan hnar piak la timi zong um ve hoi rih. Min tiang hmanh ah a min kai khenh la timi hna kan um ve hoi rih. Aw, kan buai ning kha ai dang cio hna. Kan khua pa hna kan chim hna la a buai ve ning hi khuaruahhar si ve ning cu nangai hi cu duh ve ko NLD party a lut ve caah a lut le Thlantlang peng khuate khi a tlawn dih cu hohmanh nan fial lo cu nangai hi ka lut ve ciammam NLD party a lut le a tlawn dih lo thlawh zong a tlolh dih thingpur zong a tlolh dih takhan khuan sa a dawng zong ka ruat bak ti hna lo khatiang kha thi a lut ve Thlantlang peng khuate ka pal dil amah chim cu va chim ve le khuaruah bak ka si kai khuami nan thawhmi cu hi te bak hin nai ngai zi kong i na buai le na rit tluk hin an ti Pathian lei ah thlarau le ri ciammam lo an ti Thlantlang peng thlarau vialte hin ka tlaih dih hnga an ti cu catluk tiang cun a buai ve ri ve Ka chim duhmi cu vawlei thil ah buai lo ding ti ka chim duhmi si lo. Ngaingai zi buai lo ding ti nak ka chim duhnak ka si lo. Biden ah Donald Trump ah buai lo ding ka ka chim duhnak a si lo. Asinain cunak in a biapi deuhmi thil ah buai hna si ti ka chim duhmi cu si. Cunak in a biapi deuhmi thil a um. Cu thil te cun nangmah keimah hi buai deuh vak hna si ti kha tuchun caan ah chim ka duhmi cu si. Tukum ah Outreach and Family Care Ministry timi kha a thar te kan van dirh. I hika hin upate nih nangmah nih na kan hruai la ti kha na ka thiah ve tikah um bal lomi thil si ve tikah zeitin thla kan hruai la zeitin thla kan cawlcangh la timi kha biatak tein keimah tuak ka tuak ve. Ka vai zan i kai ṭhang hna khin phuduk ta ka van tuak i tem he kan kal lai ti bantuk kha biatak tein keimah tuak ka tuak ve. Tuak phung a si. Kan tuak ve ne lo zei zei kan tuan la. Tuak phung zong a si, suai phung zong a si. Asinain makha tiang ka tuak mi le ka suai tiang ka dongh sual si si cun santlennak ding um la lo. Khanak in ka tuak mi nak ka suai nak a biapi deuh mi cu ser tharnak ning kha rak si ve ko. Kan Khrihfabu chung zongah kan Khrihfabu tluang tein ṭha tein rem hniahmah tein kan kal khawh nakhnga ca ding ah tiah a ping ka suk lonak ding ca tiah kan upa te nih caan tam taktak pek in thluak zong lin dih in phungteng bylaw zulhphung kha thilaw nung law bakin an kan suai piak. Cucu a ṭha maw? A ṭha tuk, a ṭha tuk. Cucu kan suai ve lo ahcun hi member thongthumpi hi lam kan su dih sual la. A ṭha tukmi si. Asinain cu nak i a ṭha deuh rihmi cu ser ṭhan nunnak kha a rak si. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Cucaah tu chun caan ah tu kum chung ah na planning tiah van telh chih ve ko law ti ka duhmi cu na pumpak na nunnak bak hi ser tharmi ciahciah na si maw ti kha i buaipi tuah hna sih. Nan chungtling tein ser thar dih kan si maw kan si bak maw ti kha i buaipi bak tuah hna sih. I ritpi bak tuah hna sih. Thil dang thil dang thil dang vialte kan i buaipi i kan rit bantuk khan tukum cu zaangfahnak tein nan chung panga ummi ah nan panga tein ser tharmi kan si hmasa lo ti kha i buaipi bak tuah hna sih. I ritpi bak tuah hna sih. Thil dang ritpi le buai hi cu thil chia tampi a chuahpi. Asinain serthar kong ah nai buaipi a si nai ritpi ko si si cun na chungkhar him la. Kan chungkhar him la. Buaipi phu a si, ritpi phu a si, serthar nunnak te hi. Kan Khrihfa nih, kan Khrihfabu nih nan ti cio mi hna cu mino zong nih upa zong nih bialam chuak kan ti tawnmi hna cu ei kan Khrihfabu cun ah saza sai lo te chung si silo kan duh ngang te nan ti tawn hna kha aw. Nan tinak cu sullam zei si? An chung te serthar mi si nih cu an chung ten vai ah pakhat bau lo ten serthar mi nun kha an nei dih hna. Cucu pe kan khan hna si ko cu. Cucaah cun sathalo te thang chung bantuk te hin nan chung tling te cio kan chung tling te cio in tukum chungah serthar mi kan sinak ca dingah one year na plan te bak khan i tial chih. Na pa, nan pa, nan nu, na fa a si sual lo ahcun a sinak dingah i ṭial bak u, ṭial bak u. Tukum ah Outreach Ministry nih kan tinhmi cu lenglei lengmang mission rian kan ṭuan la. Kanmah minung thongthum chung bak ah kan lut ve la tiah thlacamnak te he tinhmi tampi kan nei. Na fanu, na fapa serthar a si lo sual ahcun chim bak u. A si khawh chung na zuam hna la, kan cawl hna la. Sang le zawl ah pumpak ah chat kan lut hna la timi kha biatak tein tinselnak kha kan nei hna. Cucaah cun tukum ah kan buaipi dingmi cu tukum ah kan ritpi dingmi cu kan chungtling tein serthar kan si khawh nakhnga kha i buaipi hna seh ti kha chim ka duhmi cu a si. Mi tampi nih khanh hmaan cio in te vai ah mah ruahnak cio in kan hei purh dahmi cu Biden Biden a hong ong la le kan uk la le nan ti kan ti cio ko caw kanmah ruahnak cio mu kan hei ti ko mi cu nu le nu umnak te hna kha a tuah ṭhan la pa le pa umnak a tuah ṭhan la ti bantuk le nau thah te hna kha biatak tein thazaang a pek ṭhan la ti cu nan hei chim cio mi cu a si. Culawng si loin nu sabak ko mi, a samsau ko mi, pursan siai thuk ko mi kha pa ka si ko hi a ti cun pa nan pom la ti te hna mu. Asiloah pa si ko mi, gym ah kal lengmang mi, ṭok bak ko mi hna kha nu ka si ko hi aw ai ti cun nu na si hi tiah na ti la ti hna si cu mu. Asiloah ṭa le far zong kha hrinkhat si ko mi kha ai nu pica kan duh aw va ca kan duh aw cun nan thlauh kho hna lo ti hna kha a ti la ti hna cu a sing ma si lo dek. Cubang hna cu nan chim cio chim cio cang aw. Cun mi zei bawl bang tin kha zucuk hna nan abai man chim len ko cang kha sik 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 zong chuak colh la hi ti hna sa kha mu. Cun thiang lor hna hi ai pehtlai cang lai i vawlei a tlai hmang kho ti lo hi tiah khan ti cio si kha aw. Cu vialte cu a duh le va siseh ca a poi ṭung lo. A poi cemmi cu serthar kan si lomi tu a poi cemmi si ko la cu. Nan chung ting tein kan chung ting tein serthar kan si ko cun a duh paoh va tlung seh. Thaizing zong ah hin thiang kan lor seh ca nuam te pe kan kai ko hna la cu. Kan phanmi tu cu nan chung tling ce cio in serthar nan si lo sual ahcun kan si lo sual cio ahcun hrelhmi si tu kha ṭihnungmi si. Cucaah tukum ah pakhatnak bik ah kan buai cem dingmi le i ritpi ding ma cu nan chung tein serthar sinak te kha one year plan ding te ah ṭha te rak ṭial cio u ti kha pakhatnak bik ah chim ka duhmi cu a si. Pahnihnak ah thlarau lei lungthin thlen, thlarau lei lungthlen tiah ka hei ti. Thlarau lei lungthlen. Efesa ngan pahnih a hme pali panga ka van rel hmenh la. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan zaangfahnak cu a tam tuk i a ti. A kan dawtnak cu a ngan tuk hringhran caah a nawl kan ngaih lo ruangah a nawl kan ngaih lo i thlarau lei i kan thi ko lio ah khan a ti. Khrih sinah cun a kan nunter a ti. Khamh nan sinak cu Pathian vel thawng na si a ti. Serthar kan si hlan i nun serthar kan si hlan i nuhrin nih kan i chuahpimi thlarau khi Pathian hmai a thimi a si. Serthar kan si hlan i nuhrin nih kan i chuahpimi kan thlarau te khi Pathian hmai a thimi a si. Cu kan thlarau te cu Pathian hmai ah a nun khawhnak kha ding caah le Pathian he ai pheh khawh ai peh khawhnak ding ah cun thlarau thar kan herh. Thlarau thar kan herh. Cu thlarau thar cu mizei nih dah an hmuh khawh ti si cun sertharmi minung lawng lawng nih hmuh khawh a rak si. Cucaah cun sertharmi kan si lo ahcun thiang thlarau kan ti lengmang co khawh a rak si lo. Sertharmi minung lawnglawng nih thlarau nei i cu kan thlarau le Pathian thlarau te kha ai chawn kho ai bia khomi kha kan rak si. Thiang thlarau kan co kan timi hi sertharmi nun lawnglawng nih co khawhmi a rak si. U le nau hna, cucaah cun na thinlung ai thlen khawhnak ve ding ahcun serthar kan si hmasa hau. Thlarau kan neih hmasa hau. Minung kan thinlung, kan lungthin a hei zer ve ning cu khuaruahhar si cu. Atu ah Bawi Peng nu he kan umnak kum 20 le kum 9 kum 30 vak vak a pha ve cang cu aw. Atu ah hin Bawi Peng nu thinlung hi ka hngal kho thu nai sai lo cu. Ka thinlung a hngal thlu kho nai sai ve lo. Ka hngalh hlah maw tiah khat le ai ṭhial ṭhan. Aa hngal ve hlah maw tiah khat le ai ṭhial ve ṭhan hoi. Ka chim duhnak a thei kho ve ti lo. Zeicahtiah kan thinlung a zer tuk cu. I hngalh khawh ding bak a si lo. Khuaruahhar bak in a um. Bible nih minung thinlung cu a zer tuk ah hin dam khawh lo tiang a zaw cang a ti cu. Cu kan thinlung dam khawh lo i a zermi cu dawhaw Bawipa nih damter le remhter kha kan duh cu. Cu a dam khawhnak ding, a remh khawhnak ding ahcun cu Thiang Thlarau thinlung uktu pa he khan Thiang Thlarau le Pathian Thlarau kha ai peh hmasa hau. Zeitluk in thla minung thinlung hi a zer le a hrokhrawl ti cun nanmah te nan hngalh cio kan hngalh cio mi cu si kan hngalh cio mi cu si. Vawlei cungah hin ṭih ding kan tam tuk caw chiandeih ṭih nung nung hoi cu vom hna khi ramtang ah ṭih nung tuk caw saram cu cu ṭih nung lo cu an kham hna le mah te lawng ramtang kal ah vom hna ṭih an nun ning cakei ṭih an nun ning rul ngan pipi hna ṭih an nun ning ṭih a nungmi tam tuk lakah hin an timi cu minung ah hin an ti a fim tuk i a zermi hi ṭihnung bak an tel ve ti si cu. Fim zer hi ṭih rak nung tukmi ai tel ve. Zeitluk an thlam i fim zer hi ṭih an nun, ṭih kan nun ti si si ahcun an fim ruangah an zer ve ruangah tahchunhnak ah meeting zong ah si ko seh mi pakhat thla kan duh tikah mi pakhat kai kan duh tikah khin anmah nih chim lo tein an fim tuk caah an zer tuk caah mi pakhat hna kha an chimter khawh hna ti si caw. Anmah thinlung pi kha mi an chimter hna le chiatnak va chuak sual sala mah cu a tel ti lo. A chimtu pa thah deng. Aw khi tluk khi minung thinlung khi a zarmi kha a rak si. Cu tluk a zermi cu kanmah tein remh khawh kha rak si ti lo. Damh khawh rak si ti lo. Cucaah cun Bawipa nih kha vialte a hngalh caah khan Ezekiel auh caw. Ezekiel a ti. Ezekiel 36 26 ah kan hmuhmi cu lungthin thar kan pek lai i a ti. Thlarau thar nan cungah ka khumh lai a rak ti. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Kan thinlung a zarmi vialte he a khuai khotu hi Pathian lawnglawng rak si. Bawipa nih hi nu hi pa hi a zer tuk caah a thinlung amah tein ai tem khawh lo caah hin keimah nih khuai piak a hau a ti le Ezekiel bak kha hita khan rak fialmi cu a si. A van pehmi cu nan pum chung i a ti lung bantuk a hakmi nan thinlung a hakmi lung bantuk a hakmi kha a ti kha lung kha ka nemter lai ti a rak ti. Kan Pathian mi thangṭhat um ko seh. Minung le Pathian kan i pehtlaihnak le minung le Pathian kan i biakchawnh khawhnak hi thlarau pakhat lawng a rak si cu. Voi tampi kan i palh tawnmi cu kan thinlung le Pathian ai peh ting kan ruah tawn si nai sai lo. Kan taksa le Pathian kan i peh ting kan ruah tawn a si nai sai lo. Pathian he kan i pehtlaihnak cu thlarau nei vemi kan si caah serthar nun kan van neih bak khin Pathian thlarau le kan thlarau kha ai pe i tette van khan ciammam i cu thlarau ai pehnak thawng cun thinlung a kuat i thinlung in taksa ah ei kuatmi kha a rak si. Cucaah cun u le nau hna, tu chun caan ah cu thinlung pi ai thleng khawhnak ding ah cun Bawipa hi i peh hmasa rak hau. Na thlarau kha Bawipa i peh hmasa a hau. Cu thlarau kha Bawipa nai peh hnu ah Cu Thiang Thlarau na Thlarau nih cun na thinlung a kuat i thinlung kha ai uk khawh. Cu thinlung nih cun taksa ai uk ve tikah taksa nih tuahsernak a langhtermi cu a si. Cucaah u le nau hna, pahnihnak zong nawl ṭhan ka duhmi cu serthar nun kan hau ko hna. Serthar nun kan hau ko hna, hrin ṭhanmi si kan hau ko hna. Thiang Thlarau Pathian he kan thlarau hi i peh bak kan hau ko hna. Cu nai peh lo ahcun cu Thiang Thlarau control tu pa nih hi pa kha a control lo ahcun zeitik hmanh ah kan zernak kan zernak kan depdetnak kha zeitik hmanh ah khan a lo kho ding si lo. U le nau hna, cu caah cun Thiang Thlarau i pe hna selaw, serthar nun cawng ko hna selaw, cu te nih cun na thinlung ka thinlung kha a thlen khawh ko ti kha pahnihnak chim ka duh cu si. Pathumnak ah sining dirhmun thlen ka ti. Sining thinlung a thlen. A herh tukmi si hi hi. Zumtu nangmah keimah hrim nih hin kan sining kan dirhmun a thlen bak a hau. Thlen bak a hau. Thong ni le kum kul kum khat ah hin taksa lei thil ah tampi nai thleng te la, kal thleng cio te la. Na rianṭuannak in warehouse in sushi ah maw, sushi in ar zuatnak ah maw, hei ti bantuk. A phunphun in dawr tuahnak ah maw, hei ti bantuk khin na sining na sinak kha tampi taksa ai thleng te la. Sihmanhsehlaw tuchun caan ah ka van dir duh ka van dir hnawhchanmi cu Pathian tu nih i thleng uh ti kan duhmi cu hi a si. Korin kuat hniang ngan panga a hme hlei sarih hi si. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah an i pehtlaih tikah cun mithar a si a ti. A nunning hlun kha a lo cang. Nunning thar kha aa thawk cang ti kha rak si. Cucaah nangmah serthar a si cangmi hna kha Khrih he kan i pehtlaihnak i kan nun hlun a thih cangnak kha sertharmi kan sinak kha nifatin kan nunnak ah langhter kan hau. Evi Adam in Khrih ah ai thleng cangmi kan si. Cun Khrihfa zumtu zumtu si hi dirhmun ni thlen zong ka rak si cang. Nihin ni ah zumtu kan sinak hi dirhmun thlen a rak si. Khrihfa nun kan timi taktak hi zeithla si kan ti si cun hmuh laka lawng si loin sining then bak kha rak si. Khrihfa zumtu nun kan timi hi nawl ṭhan rih ning hmur laka lawng si loin sining nifatin cawlcanghnak sining i thlen bak kha rak si. Zumlotu hna nih serthar si lomi hna nih an lung a dongh tuk tawnnak le hrin ṭhan hna an ṭih ve nak le an hnabei kan sei lo tuknak zawn cu hi zawn te rak si. Serthar na sinak, serthar ka sinak kum nga, kum hra, kum 20, kum 20, kum nga hna kan rau cang caw. Asinain kan sining pakhat te ai thlengmi um lo cu. Kan sining, kan cawl kan canghnak ah ai thlengmi pakhat te hmanh ka hmuh khawhmi kan si lo cu. Cucaah serthar si lomi nih hin an khuaruahhar tuk. Cu khuaruahhar lawng si lo, kanmah ve zong khuaruahhar bak ding kan si. Nangmah keimah zong ka hrin ṭhan ko na ti nakin serthar ka si ko na ti nakin kum hra na rau cang, kum hleinga na rau cang, kum 20 na rau cang i na sining pakhat te hmanh ai thleng ve lomi hi nangmah hrimhrim zong khuaruahhar ve ding cu a si. Hitin ka van chim hmanh la, kan fian deuhnak ca dingah tin ka van chim hmanh la. Evi Adam in Adam sual ai hrawmmi kan si caah kan minung hlun vialte le kan sual kan palhnak vialte kha Pathian thinlung ah um kan ti cang kha mu. Cu Pathian thinlung chungah kan sual kan palhnak vialte le minung hlun vialte ummi kha thisen nih a van phisin ciammam i Jesuh Khrih nih kan ca thisen a van thlet ciammam i cu thisen cu Pa Pathian a van hmuh ve tikah cun kan ti cang kha aw. Pathian thinlung i kan sual kan palhnak vialte le nunhlun vialte kha an kan hmuhpiak ti lo i thisen nih a phisin. Pathian lei kam ah cun kan thiang bak cang. Kan sual ti lo. Vancung kai ding kan si. Sihmanhsehlaw nangmah lei kam le keimah lei kam sualnak kha khet ṭhep ṭhup a tang ve ṭhiam ko. Hakkauhnak maw, ziarneihnak maw, atu kan chimmi depdetnak maw, ruamkainak maw, khat ṭhep ṭhup in kanmah sualnak a tang ve ṭhiam. Cu kanmah sualnak a tangmi kha cu dawhaw kan hloh lo ruangah sining ka langh khawh ti lo cu. Cu nangmah le kam a tangmi sualnak vialte tu cu bawmtu thlarau nih ṭhehsawmpiak i bawmtu thlarau nih ṭuanvo lak ding kha rak si ve. Cucaah zumtu kan herh tukmi cu nun thlen bak a rak si. Cu na nun na sinak nai thleng khawhnak ding cun na kauhnak kauh lonak nai thleng khawhnak ding ahcun mi depde kan sinak depde lonak ah thlen kan duh ko si si cun Bawmtu thlarau sinah kan kun bak hau ko. Thla kan cam bak hau ko. Rawl kan ul bak hau ko. Nun thlennak a rang cemmi cu thlacam rawl ul Bible rel bak a si ko. Cucaah zumtu na sinak, sertharnak na sinak te kha, sining te sinak te kha mi nih hmuh khawh ding in le con khawh ve ding hrimhrim in tukum chungah na plan te bak khan van i sui chih ve tuah. Thla kan cam hau, rawl kan ulh hau, Bible kan rel hau. Bawmtu thlarau sinah cu kan bawmhnak kan hal ko si si ahcun nihin ni ah mi nih e kha ka kha man holh lo zongah e ani hi caw serthar cang hi tiah mi nih hmuh khawh kan si. Cu dirhmun te cun hin kan herh ngai cangmi hna cu si. Cu caah cu dirhmun a dir lomi nan si sual ahcun tu chun caan ah van i suai chih ve. Hi te hi tukum chung rim Bawipa ka si khawh ve nak hnga ca ding ah tiah tu zan bakin camnenh tein dir khawh zuam ve ti ka chim ka duhmi cu si. Palinak ah Pathian tinhpiakmi kawltung lei a tliknak ka ti. Khrihfa nun cu dinh nun a si lo kan ti lengmang, kal cengmang nun a si ti kan ti lengmang. Kawltung lei ni timi kan si. Kawltung lei kan tliknak dingah a dawntu thil hi thil tampi an um ve. Cu pakhat lakah cun um ti si cu lungretheihnak kan timi hi lungtheihnak kan timi nih hin kawltung lei tiknak kha tampi rak dawn. Cucu khoika Bible kan hmuh ti si cun Matthai ngan paruk 34 ah kan rel hmanh la mu. Matthai ngan paruk 34 ah cucaah a ti hi thaizing nih lungretheihnak cu a za in a ngeih ve ko lai. Nikhat nih a chuahpimi harnak chung i cung i a dang chawnh chih lengmang hi a herh lo a ti. Minung le minung kan nun chung paoh ah lungretheihnak hi um zungzal ding a si. Um peng ding a si. Minung kan si chung paoh ahcun lungretheihnak kan timi tu hi ai dang cio. Kan lungretheihnak ai dang cio. Inn kong ah maw lo kong ah kan chambau ruang ah maw kan lahkhah tlawm ruang ah maw fanu fapa nawl an ngeih lo ruang ah maw a pa rit peng ruang ah maw a nu bia duh peng ruang ah maw lungretheihnak ai dang cio kan khat cio lo. Cu lawng si loin a luan cia caan kan ruah ruang ah maw a ra te lai dingmi ei kha ka fanu thin um sual sala ka fa thin um sual sala ti kan ruah ruang ah maw lungretheihnak a phun phun um. Sihmanhsehlaw sihmanhsehlaw lungretheihnak kan thilrit cu phurh khawhnak dingah Pathian nih thazaang kan pek ve hna. Cu lawng si loin sertharnak nun a co cangmi hrim nih cun Thiang Thlarau nih ṭhawnnak kha kan pek ve ṭhiamṭhiam. Cucu kan philh lo dingah chim ka duhmi cu a si. Sihmanhsehlaw asinain nangmah keimah nih kan palh tawnmi cu ṭha te va ngai hna sih. Nangmah keimah nih kan palh tawnmi cu kan palh tawnmi cu nizan lungretheihnak kha nizan i kan lungre theihnak kha kum thong ni le kum 20 i kan lungre theihnak kha nihin ca kan phurh tawn. Nizan lungretheihnak kha nihin ca kan phurh chih tawn. Thaizing kong kan tuakmi ni kha thaizing kong kan lungretheih dingmi kha nihin ca kan phurh chih tawn. Cucaah cun nikhat ca kan nung kan timi hi nithum ca kan nung. Nizan lungretheihnak kha tuchun ah kan ruat ṭhan. Thaizing ca kha kan ruat ṭhan le nikhat ca daw nithum kan nun hi aw. Khi ni khin tam tuk kan nunnak karhlan ah a kan tonter. Khrihfa zumtu nun timi le Khrihfa zumtu lam timi cu nikhat ca te nun hi a rak si. Nihin ca te ah zarhpini ca te ah nun a rak si. Thaizing ca rak si rih lo. Nihin ca te ah a rak si. Cucaah cun dawhaw mirang hla ka van hlam ve hmenh la aw. Hla na sak long ko kha aw. Sak tawnmi cu one day at a time tiah hla na ka sak piak tawn kha mu. Makha nih chim duhmi cu ti cu voikhat nun ah hin nikhat ca tete nung si ti ka rak si cu. Voikhat nun ah nikhat ca tete nung si ti kha rak si. A biapi tuk khi a biapi tuk khi. Nikhat ca thilrit cu tuak hmanh u. Nikhat ca na nun khawh si si cun nikhat ca te thilrit cu phurh khawh cio si. Zaang tein phurh khawh a si. Asinain nikhat ca kan nung lo. Zan ca kan nung ṭhan rih. A rak luan cia kum lio kan ruah ciami nih khan kan thlak hei ciammam le. Thaizing kong ah hmaikum kong ah kan ruahmi nih khan kha pawl vialte kha phurh ah kan na chiam ciammam ṭhan le. Khani khan kan phurrit kan ritter ciammam le lungretheihnak kha tampi kan pek ṭhan. Khani khan Pathian lei hmaikalnak tam. tampi kan donh. Cucaah cun nikhat ca te nun hi zuam tuah hna sih. Nikhat ca te nun zuam tuah hna sih. Kan ngeihmi ni te hi nihin ni te si ko. Nihin ni caah lungtak thintak tein nun khawh kha zuam ko hna sih. Hiti ka ti tikah hmailei ca palen si lo ding ka ti lo haw. Hmailei ca tinhmi nei lo ding ka ti ruam lo he. Cu nai tinhmi palen ning vialte hna kha cu Pathian kut ah chan ko law kha thil vialte kha nihin ni philhut ah khan ser chih hlah, tuak chih hlah, fonh chih hlah. Makha ni cu Bawipa ap ve ko law kha ni kha amah ni phak tik amah tein ṭuanvo ai la ve te ko la ti kha ka chim duh cu si. Cucaah cun tukum chung ah cun nikhat ca te lawng in nun i zuam ko tuah hna sih. Jesuh zong nih Pathian nih a kan ti ko cu nikhat ca thilrit pinah khan a dang chawnh ti hlah u an kan ti ko cu. Cucaah cun sala ti ka zumhmi cu minung kan umkal ning le minung kan sining tuak thiam pawl nih an timi cu zakhat ah 92 hi a ti caw a luan cia caan kan ruahmi nih khin lungretheihnak kan pek an ti bak ko cu. Kha van tuak hmenh u nan si ding cio ah lungretheihnak an petu khi van tuak hmenh u hna hnawh tu van tuak hmenh u zakhat ah 92 bak khi a luan cia caan i kan rak chim sualmi maw kan rak tuah sualmi maw a cang sualmi maw nih khin lungretheihnak kan pek ti sa ko cu. Zakhat ah pariat te tu hi hmailei caah ei kan pa va ding sual te selaw hei ti bantuk ei fapa hna ti bum sual te selaw fanu hna ti bum sual te selaw tiah kan ruahmi nih khin pariat nih khin harnak kan pek bak ti si kha tuak hmanh u. Cu caah cun nihin ca te na ruah ahcun lungretheihnak pakhat um ti lo cu a dih bak cang. Cucaah kawltung lei ah kan tlik khawh ve nak ding a si si ahcun nikhat ca tiah nun khawh kha zuam hna si ti kha hika zawn ah chim ka duhmi cu a si. Paul nih a van ti ve mi cu a rel tikah van rel hmanh la Bible cang. Cucaah cun a ti Paul nih cun a ti mah tin a ti a van ti ve ka duhmi cu a ti Khrih hngal le a thawhṭhannak hmuh le temhinnak a inmi in ve le amah thi bantukin thih thih ve lawnglawng a si cang. Cun kaa ruahchanmi cu thihnak in nunnak ah thawhter ka si lai a rak ti. Sihmanhsehlaw a van ti cu thil hna cu ka tling a tling cang tinak a si lo ka tlin cang ti zong a si fawn lo a ti. Sihmanhsehlaw ka van chim duh takmi cu sihmanhsehlaw a ti thil pakhat ka tuahmi cu a ti aw hnulei thil kha philh i hmailei thil van i zuam kha a si a ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Paul zong nih ai fian tuk ve mi cu Khrih lam a kalnak ah kawltung le tlitnak ah a luan ciami a rak tuahsermi vialte nih a donh ve ti kha fiang tuk. Paul kong cu na hngalh bantukin a hrin ṭhan ve hlan ahcun Khrihfa hremtu a si. Mi tiang that ve mi a telmi pa a si. A sual ve bakmi pa a rak si. Kha pawl vialte a sual ṭhingnak a palh chuaknak le mi sinah thil ṭhalo tuahmi vialte kha a ruah ve tikah khani kha hmaikalnak a ka donh ti kha ai fiang ve caah hihi a tinak cu a si. Hnulei liam ciami vialte philh kai zuam i a ti. Hmailei tu ah thil ṭha bantuk kai zuam e a ti. Cu nun te cun hin ni ah hin nangmah keimah nih kan herh bakmi a si. Nihin ni ah nikum a luan cang zeitik hmanh ah khirh khawh a ṭha ti lo. Nikum ah kan tuah sualmi kan chim sualmi vialte nizan ah kan tuah sualmi kan chim sualmi vialte philh i zuam hna selaw Paul bantukin hmailei tu na kar ka hlan khawh la timi tu kha kawltung lei tu ah dik tengmo tein kal cengmo tu kha nihin ni ah i timh cio hna si ti kha kan sawm hna. Kannih cu one year plan kan suai ciammam le catlap khat bakin tam tak kan suai special bang kan suai. Paul nih ai suai ve mi le kanmah suai ve mi hi ai khah ve lo ning hi ka va chim hmanh la. Paul nih ai suai mi cu plan ai suai ve mi cu Paul nih pakhatnak ah temhinnak a in mi in ve a ti nih cu. Jesuh Khrih bak nih a inmi temhinnak kha in ve ai suai cia nih cu. Pahnihnak amah bantukin vailam ah thih ve. Pathumnak ai suai chihmi cu amah bantukin thih ve i nun ṭhan i thawh ve ṭhan. Hi pathum bak khi Paul nih nih cu ai suaimi si. Ai ṭial chih ve mi si. Hi hi ka zulh bak la tiah anih cu ai suai. Kannih cu palen ah ar zuatnak kan i suai. Ṭha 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 lo ka ti lo cu. Paul he dannak ka chim bia si ko cu. Sushi kan i suai ve ko cu. Suai rai si ve ko cu. Nan pal lo nan pal ka ti lo cu. Paul nih suaimi a dan ve nak ka chimnak si ko cu. Paul tu cu si lo cu. A Khrih bantuk bak i tem ve bak in ve bak. Jesuh Khrih nangmah keimah caah an hrem ding kha na hngalh dih ko kha mu. Jesuh Khrih an tuk le an tuk ning tein tuk ve ding kha ai suai cia nih cu. A hna ka fei an sawh le ka hna ka fei ka sawh ve na seh tik ai suai cia nih cu. Ai suai bak mi cu hi lawng kai bat cang a ti cu. A dang vialte hi Pathian ca Pathian ram ca diriam tein ka ṭuan cang le hi lawng lawng ka ba cucu kai tinhmi si. An tuk le a keng a phar le a keng vun ai awk le ai hawk le ka keng vun a hawk ve seh ti kha ai ham ciami si. Jesuh Khrih kha ningzah mualpho an tuah le ningzah mualpho ka tuah ve hna seh ti kha ai ham cia cang. Vailamtahnak ve hrimhrim na hin ka that ve bak hna seh. Zoh awk tak lo ka tuah ve bak hna seh. Ka thi luang a ve bak seh. Ti kha Paul nih cun ai suai ve bak mi ca ai ṭial ve mi tlinh ning tiah ai suai ve mi pa a si. A donghnak ah ai suai ve mi ṭhan cu ka thi bak lai a ti. Amah bantuk tein ka tho ṭhan ve la. Pa Pathian sinah kai din ve la ti kha Paul nih ai suai ve mi a si. U le nau hna, nangmah keimah nih Paul bantuk hin hi tiang tiang kan i suai khawh lo hmanh ah Paul bantuk hin hi tiang tiang in kan i suai khawh lo hmanh ah kan va ti khawh lo hmanh ah kan va ngamh lo hmanh ah tukum ah thong le kum kal kum khat ah i suai ve u, i suai ve hna sih tiah chim ka duhmi cu hi hi a si. Jesuh a tem a tuarnak hi kan pum nih a tuar lo hmanh ah kan neih kan chiah, kan chaw kan va mu, kan caan peknak, kan motor tal nih, kan datsi tal nih ing ve cang seh, tem ve cang seh. Ser tharmi a si lomi an caah, hrin ṭhan rih lomi an caah, piangthar rih lomi an caah, mission rianṭuannak ca dingah thlarau tlau tlaih ding minung kan tam tuk. Cu hna pawl caah, hmeinu hmeipa caah, ngakṭah caah, a rawl a ṭammi caah na neihchiah, na chaw na va, na caan peknak, na datsi, na motor meng zong nih hin tem ve bak seh ti kha tukum ah hin i tinh cio law, i ṭial cio law ti hi sawm kan duh bak mi hna cu a si. Khrih temtuarnak timi hi Paul bantukin kan va thih tak lo zongah, vailam kan tah tak lo zongah, a vailam tah can ah mission rianṭuannak ding tampi caan kan nei. Cucaah na neihchiah na chawva tal nih ing ve selaw, tem ve selaw ti zong kha na uanziar plan te khan tu chun te bakin van na ṭial ve u ti kha chim ka duhmi cu a si. Cu vialte kan i ṭial khawh ko i atu ka chimmi kan van tuah khawh ve ko cun zei thil va tlung ai kun, zei thil va tong, zei thil va tong ko hmanh a si. Cu kan tuahmi thil nih cun hnangamnak, lungdaihnak, ti khawhnak, ṭhawn khawhnak thazaang thar an kan pek hrimhrim la ti kha hi kaan chim ka duhmi cu a si. Donghnak ah zumtu Pathian timhpiakmi kawltung lei i kan kal tikah hin voi tampi cu kan ruah sual tawn. Kawltung lei kal he cakhat lo pi vuk tiah kawltung phak khi kan tim tawn. Pathian nih kawltung lei kan kalnak ding ah hin direct pin vek vuk tiah kawltung a phan la ti khi nangmah ruahchannak zeihmanh a nei mi lo. Ka thinphang hlah u. Vuk kan phak khawh lo zongah Pathian nih na cungah hin vuk a pha kho la, Bawi Peng pa hi vai ah vuk a pha kho la tiah ka cungah ruahchannak zeihmanh a nei mi lo. Ruahchannak a neimi tu cu cengmo tein keimah ho in kar an hlang lai, an kal lai. Hnu zoh ti loin, a luan cia caan zoh ti loin, hmailei tu ah an kal ciahmah, an kal ciahmah, an kal ciahmah le laksawng ka chiahpiakmi hna nunnak a dongh tiang an pha la ti kha Bawipa nih ai ruahchanmi cu si. Taluk phungthluk bia ah an timi cu Taluk phungthluk bia an timi cu khualtlawnnak lam meng thongkhat khualtlawnnak lam cu an ti. Meng thongkhat a hlami khualtlawnnak lam cu an ti. Kar khat in ai thok an ti. Meng thongkhat khualtlawnnak lam khi kar khat in ai thok e ti si. Cucaah unau hna, Khrih lam kan kalnak ca dingah le kawltung lei kan tliknak dingah hin kar khat den thok ko hna seh. Kar khat in kar ko selaw tu tu ah chi ti ve hlah seh. Hnu lei kha zoh ti hna hlah seh. Cu kar khat ten kar hnih kar thum ten cengmo te kal hna selaw Bawipa nih kan timhpiakmi nunnak laksawng kha a hmuh hlan lo kal hna sih ti ka chim ka duh cu si. A donghnak bik ah thong hnih le kum 21 ah a herh bikmi cu sertharmi sinak, thlarau lungthlennak, cun sining thlennak le kawltung lei ah tliknak, hi pali te hi tukum chungah nan siamtling khawh cio nak hnga atu tein van suai cio law thlacam bu tein kar hlang ko na si ti kha kan chim khawh tawk siseh law Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.